Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngida ɲugo a do ngida ɲaxare. Donc, o warini noxo sikkandi ŋa Adama alayhi salam xisan kamma. A ga tage moxo be ya. Noxo hillandi ke o ɲo ga sigi, Allah subhanahu wa ta'ala ŋa ra malaikantu ɲamari nanti i jujidi Adama alayhi salam danŋa. Ma Iblis bani ga bara sujidina danŋa. Sado ga a joppana, o warini xa tirindi digame goyi an han xore ŋa. O garini xa tirindi digam pana be, kenni, est-ce que Iblis jinna ɲani ba ou malaika ɲani? Allah subhanahu wa ta'ala nti i ga ti malaikanu danŋa, i su jujidi Adama alayhi salam danŋa, i su sujudi Adama alayhi salam danŋa, ma Iblis bane. A ga bara. An ga walla Suratul Baqara noxondi, verset 34ndi. An ga walla yogonu kono nanti Iblisa ni malaika ɲa yi. Ken pegeti tonŋuya. An ga walla kitabu yogo noxondi nanti Iblisa egte malaika yi. Sado Allah subhanahu wa ta'ala ŋa hadamare mun dagana jinnanu ɲi, i ɲi ɲi ɲaxi kamma. Ken ŋa xati ŋa i ho yogo duwa Allah subhanahu wa ta'ala mbatta, honu xa nta Allah subhanahu wa ta'ala mbatta. Iblisi a ɲi kuɲa noxondi. Malaikanu ɲi gara wori keta nanti Allah mbatanan xore ɲani. An gara tance xasku naxan payi an ga sujidi batin Allah. Mais ho yogo ɲa noxondi, sere sumay kentu. O rini kentu waxati bucine noxondi. Mais Allah subhanahu wa ta'ala a ke ɲa tu. A ri na tuyindoyi no hamundayi. Iblisa yegte malaika yi. O na ri na a preuve koy xaya. An na ri Suratul Qaf noxon payi. A ga koyini xa ya xulle na bu xa danŋa sikkandi. Allah subhanahu wa ta'ala ŋa ti, i ga ti malaikanu danŋa xa su jujidi Adam alayhi salam danŋa, i su sujudi Adam alayhi salam danŋa. Iblis a ken be ga bakka jinna noxondi, a ga bara Allah subhanahu wa ta'ala ɲamariye ndabarini. An ga ri na wori Suratul Al-Qaf noxondi, verset 50ndi. O garini xa tirindi noxo hillandi be ya. I gono tini, mani bane jigi, gelli Iblisa ga ɲi jinna ɲa yi. Mani bane jigi, Allah subhanahu wa ta'ala ga ti an jujidi Adam da. Nanti barina Allah subhanahu wa ta'ala ti malaikanu yan jujidi Adam alayhi salam danŋa. Nanti mani bane jigi, Allah subhanahu wa ta'ala ŋa setani halaki, a ga bara sujudini Adam alayhi salam da. Iblis a ga bara sujudini Adam alayhi salam danŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ɲi a gara malaikanu ya ɲamari nanti jujidi Adam alayhi salam da. Comme Iblis a dalla do malaikanu batenŋa. Ma waxati late ya ga do malaikanu batenŋa. Ma ga ri taxu malaikanu noxunŋa. Ken ɲa ji Allah subhanahu wa ta'ala ŋa ra malaikanu do Iblisa su ɲamari nanti i jujidi Adam alayhi salam da. Ken ɲa ji Allah subhanahu wa ta'ala ga ti Iblisa an jujidi Adam alayhi salam da. Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, o Iblis, mani bane jigi an ga bara sujudini, n ga ra ta hobe tagati gitenŋa. Awa Suratul Sad noxondi, verset 75, nan daga wara verset 76. A ra Allah subhanahu wa ta'ala jaabi, a ti ɲa pasay. An ga walla Suratul Sad noxondi, verset 75, nan daga wara verset 76. O wo yille na walla noxo tara nanti Allah subhanahu wa ta'ala da Iblisa ɲamari, nanti an jujudi Adam alayhi salam da. A ti Iblisa danŋa, mani bane jigi, n ga ti an nan jujudi Adam alayhi salam danŋa da, i gara ɲamari. Awa Suratul Al-Araf noxondi, verset 12ndi. O garini xa tirindi noxo sikkandi be ya. Allah subhanahu wa ta'ala wa xilli noxo go Iblis, a na xilli noxo go Seytani. A toxoni Iblis ayi ba, ma toxoni Seytani ayi. Ou a toxoni Ihilisu ayi. Ken noxondi a toxo ɲimeni Iblis ayi. O ga na ti Seytan, ke li ti Arabun xanne ɲa yi. A ga koyi nanti sere latonte. Iblis, a lato bakka, Allah subhanahu wa ta'ala ŋa ɲamari nanta himbe dabari. A ga ɲamari nanta na himbe dabari. Tellement que a ga lato bakka Allah subhanahu wa ta'ala ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala na xiri Seytani. Xa suna xa moxontu, Seytan gollunŋa. Xa ra xa moxontu, gollu su ga ni Seytan gollunŋa. I ma daga xiri Seytani ŋa. A toxo ɲimeni Iblisa, Seytani ni ho latonte. Ken palle, o garini xa tirindi noxo naxatandi be ya. Mani bane ni bakka me wure, xo me a na ti Seytan, a do jinna. Seytani ŋure, xo me ga na ti jinna Seytane, ku benu ga Allah subhanahu wa ta'ala kutana. Jinna Seytane su ga Allah subhanahu wa ta'ala kutana, o na xilli Seytane ɲa yi. Seytane a su ni jinna ɲa yi. Mais jinnanu ju xa he Seytane ŋa. O garini xa tirindi noxo karagandi be ya, mani bane jigi Iblis a ga bara sujudini Adam alayhi salam da. Allah subhanahu wa ta'ala ŋa ti o danŋa Suratul Al-Araf noxondi. Allah subhanahu wa ta'ala ŋa ti, mani bane jigi an ga bara sujudini n ga ra ɲamari tayi. A ra Allah subhanahu wa ta'ala jaabi, A ti ɲa n pasayi. An di n taga baka yinben di, an da taga baka doren di. Allah subhanahu wa ta'ala nti, Allah subhanahu wa ta'ala nti yanqa baka yere xunne, a ti an ta tini an ga n dutu kamun di yere, bogu yere, an ga ɲa sere langandeya. Awa Suratul Al-Araf noxon di, verset 12 ado 13 ndi. Allah subhanahu wa ta'ala nga noxo me kono danga yere, nanti an na maxa n dutu kamun di. Ke ɲi me noxon di, Suratul Sad noxon di, Allah subhanahu wa ta'ala nti, Allah subhanahu wa ta'ala nti, o Iblis, mani bane jigi an ga ba sujudini n ga da himbe taga ti gitten ŋa. Man maxa an ɲa n pasayi ba, man maxa an ɲa da ho su naxa ŋa ba. Iblis ti ɲa n pasayi, a ra Allah subhanahu wa ta'ala jaabi ti ke ɲa n pasayi. Bari na an ni taga baka yinben di, an da taga baka dore noxon di. An ga walla Suratul Sad noxon di, verset 75, nan daga wara 76. Ke digame yinme ga himbe koyini, ke ni dumaxa wutunde ya. An ga ɲa moxo su maxa n dutu kamun di. Bari na ke ni setan golle ɲa. Barsa ke ɲa ni junubu hana ŋa, gelli waxati be Allah subhanahu wa ta'ala nga da Adama alayhi salam taga. Ke ni dumaxa wutunde ɲa. Ke ɲi me noxon di, Allah subhanahu wa ta'ala nda arjanna haramu, dumaxa wutano nda. A ti sere hana be ga dutu kamu noxon di, ke ni Iblisa yi. Allah subhanahu wa ta'ala nti, yanqa baka yere, an ta tini an ga n dutu kamu noxon di yere. An ga walla Suratul Al-Araf noxon di, verset 13 ndi. Allah fare sallallahu alayhi wa sallam a ti, sere nta rono arjanna, sere be gi i dutu kamu noxon di. Hari ti honne yi. Allah subhanahu wa ta'ala nti hadisi qudsi yogo noxon di, nanti dumaxa wutunde ni i doroke xoore ɲa yi, nan dutu kamun di, ke ni yiramun ŋa. Sere be nga ti an ga n dutu ke du kam ke noxon di, i na lo jahannaba noxon di. O wari ni dumaxa wutunde noxo yogo koyi xa ya. Noxo hana ni nan dutu an bunen kamma. Na ho kona danga, hari an dan kapallemu maxa n duti kamma. Komi nanti karsa an ken na kundu, an na kundu ay, ken jinoxo dumaxa wutunde ya kaman kamma. Allah fare sallallahu alayhi wa sallam a ti, ku benu ga dutu kamu noxon di, an ŋi walla laxara kota ŋa, an ŋi walla, an ŋoli wolo xono, soron ŋa tereni kamma, bari na yi dutu soron ŋa kamma. Hadisi ke hasa ti Tirmidhi ŋa. O gari noxo ilani be ko ga danga, ke ŋa ni duko dumaxa wutunde ŋa, nanti maxa n du ko i buru. Xomi sere be nda basa ɲinamu loni lenki, a ga tere ta, a gi kungu ŋutu kamu noxon di, a ga koni nanti basu soron kutu ŋa. Maxa ke ɲa, ke ma ɲa, ken noxo an ga n duti kamma. Ke digamente koni nanti xa na maxa basa ɲinamu loni de. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti, Allah subhanahu wa ta'ala mparampare ɲa ni. A wa ho harampare mulla, an ɲinamu londi moxo be ga linga ndanga. Mais hari an ga na basa ɲinamu ya wondi, an du toxo an ga moxo be, mais maxa n dutu soron kutun kamma. O gari noxo sikandi be kamma, a ga sehene dumaxa wutinde kamma, an ga balla na conseil laga, na gare a do tongu moxo me di. Xo i ga na Allah subhanahu wa ta'ala killen ko ya ŋa, an ga balla ragana, an ga teli kille tana raga. An ga na bara Allah subhanahu wa ta'ala killen dagana, an na ri ro jahannaba noxon di. Ken ma ɲa wunten. An ga walla Suratul Al-Baqara noxon di, verset 206 noxon di. O gari noxo naxatani be kamma, a ga sene dumaxa wutunden kamma, an ga mulla na soron wori yanqana an danŋa. Xo an na yogoni wori, i ga ɲa ti i yaxun ŋa, i gi duti kamu di maxa, i ga mulla ni yanqani ɲen noxon di. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti, sere be ga mulla i na hadamarenmu jori yanqani danŋa, an nan taxuranŋe mundi jahannaba noxon. O gari noxo karagandi be himbe ga sehene du wutunden kamma, an ga balla sallini, a do an ga balla duwawunu ɲaana, an ga balla sujudini Allah subhanahu wa ta'ala nda. Ken ŋa koyi nanti an nan dutu kamu ya noxon di. Allah subhanahu wa ta'ala nti, xa kamanen ti, xa ni ɲaga na kini xa ya. Ku benu ga dutu kamun di, i ga balla ni ken ŋa Allah subhanahu wa ta'ala batu, i ga balla ni ken ŋa Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga. I worono jahannaba noxon di, an ta dallana. An ga walla Suratul Al-Ghafir noxon di, verset 60 noxon di. Sere be ga nta Allah subhanahu wa ta'ala ho su mulla, sere be ga koyi mumancu ɲaana, an ga nta kitten ŋutu kamun di, an ga nta Allah subhanahu wa ta'ala ɲaagana, an ga kibe mulla, ken na koyi nanti an nan dutu kamu ya noxon di. O wo yilen halle o rini Iblisa halle kamma, xo a ga dutu Allah subhanahu wa ta'ala kamma, a ga ti Allah subhanahu wa ta'ala nda an ni taga baka yinben di, an ga da Adama alayhi salam taga baka doren di. An ga walla Suratul Sad noxon di, verse 76 noxon di. An ga mulla na jujudi, an ga himbe taga baka dore noxon di, a wa Suratul Al-Isra noxon di, verse 61 ndi. A ke maxa yinbe force na ya di nan xoto doren ŋa. A maxa yi yan pasu Adama alayhi salam ya. O tuma na ken na koyini a ba kebe, nanti fanka ŋa kebe di, ken taxawu na jujudi, hanka ga nta kebe noxon di ba. A ra dutu kamuni maga hinki. A ma tu nanti imben ni ho hay juste a ga buyindini. Nanti doren ni Allah subhanahu wa ta'ala xeeri ɲimme ay. A do nanti hadamaren mu ɲigande baka ya noxondi. Imbe a hobure ɲaana ŋa, dore anta hobure su ɲaana, an ho sire mbana ɲa. An ga na hay, Allah subhanahu wa ta'ala ke nema be kinoyi, a goro taga baka doren ni. O nda ri halle, o nda ri kati Iblisi ya. A ga ti Allah subhanahu wa ta'ala na an ga ri taga. A wo tu nanti Allah subhanahu wa ta'ala yandi ken taga. An ga walla sura tana noxondi, a ga kuneti Allah subhanahu wa ta'ala tungaxu ŋa. A wa suratul Sad noxondi, verset 82 noxondi. A wa Allah subhanahu wa ta'ala tungaxun tu. An ga walla sura sikandi noxondi, Allah subhanahu wa ta'ala ŋa ti Iblis, kota n kini ŋa, ma kota be ŋa di wulli. An ga walla suratul Sad noxondi, verse 79 noxondi. Iblis a ma bara nanti Allah subhanahu wa ta'ala ri tagandaŋa. Mais himbe gana problème ŋa, a gara Allah subhanahu wa ta'ala n kuta. An tini xo a ti, an ni ke kama ɲayi, n dunŋe ti ke ŋa, mais maxa tangi ŋa Allah nanti na ke dabari, maxa ti an ga ti na maxa ke dabari. A ke maxa Allah subhanahu wa ta'ala n do taga nanti o na ho dabari himbe ga liŋo da. Ayi, Allah subhanahu wa ta'ala n ti, a ti taga honu jundi ke ɲa ɲamare dabari. An ga walla suratul Al-Araf noxondi, verset 54 ndi. Nanti, na koyoyi nanti, ken noxondi o ri ni sura tana ko xayi, a duranta sire su danŋa, silami na ŋa wo, silami hekita ŋa wo, Allah subhanahu wa ta'ala ŋa décider, a do Allah, a ga wora himbe nanti o na dabari, a ga tu na dabari moxo be, o n xawa na dabari kundu ɲa. Sere be ga na Allah subhanahu wa ta'ala a di xey farun kuta, an na maxa kuta. An ga walla suratul Al-Hajj, verset 36 noxondi. Ken nangi halle ŋira ɲaxari a do ŋira ɲigo. Islam, ken ni o dina n toxo ɲa yi. Na koyi nanti an nan cujidi Allah subhanahu wa ta'ala naŋa, an nan ɲamariyen batu. Himbe ga ni Iblisa ken problème ŋa, a wo tu nanti Allah subhanahu wa ta'ala ni ho su tagandaŋa, nanti ho su senna Allah subhanahu wa ta'ala daŋa. Est-ce que sere tana wo o noxondi ba himbe ga ke problème me ŋa himbe ya? An ga tu nanti Allah subhanahu wa ta'ala nan kama ŋa, mais an ga balla batta. An ga junubun bayini na toxono ŋa. Ken palle, Iblis, est-ce que a xenpe ke noxune bane yi ba? An na wutu verset 11 ndi ŋa, nan daga wara ma verset 12 ndi ŋa. A ra ɲi gollandi nanti Iblisa ni an xonne ɲa yi. A koyi nanti an na Allah subhanahu wa ta'ala batta, a ra nta ho su ɲaana ŋa. Setane ni xa xonne ɲa yi. Xa ra daga komi xa xonne. A na xa, a da kamma na xa xiri, na xa wara golli buri ɲaŋen bane yi. An ga walla suratul Fatir noxondi, verset 6 ndi. Allah subhanahu wa ta'ala nti n da xa taga, n da hate lo xa yi. A ti i ti malaikanu naŋa, xa sujudi Adama alayhi salam danŋa. I su sujudi Adama alayhi salam danŋa ma Iblis bane. A ga bara sujudini Adama alayhi salam da. Allah subhanahu wa ta'ala jaabi nanti mani bane jigi an ga bara sujudini, mani bane jigi an ga bara sujudina danŋa, n ga ra ɲamari tayi. A ra Allah subhanahu wa ta'ala jaabi nanti in pasaya. Bari na an ni taga baka yimbe noxondi, an da taga baka dore ya noxondi. Allah subhanahu wa ta'ala nti yanqa baka yere, an ta tini an ga ndutu kamu noxondi yere. Bogu baka yere, an na ya sere langante ya. Iblisa a ti Allah subhanahu wa ta'ala danŋa, kota kini ŋa, ma kota mbe sugari sayi kati an ke ŋa Allah subhanahu wa ta'ala. An ga walla suratul Al-Araf noxondi, verset 11 ndi, nan daga wara verset 14 ndi. An tini xo ke sora, Allah subhanahu wa ta'ala hatino danŋa, a ga seno danŋa nanti se su ga dutu kamu noxondi, an na nu wara an ga noxon be. Maxa ndutu kamu noxondi. Bari na an ga na dutu kamu noxondi. Alli qiyamatu kota, an ga yanqana ma sugo dunŋa, soronŋa ternandi. Soro be ga ri ni ke noxune halle, Iblisa ti Allah subhanahu wa ta'ala danŋa, kota n kini ŋa. Ma kota mbe i ga sayene kati an ke ŋa Allah subhanahu wa ta'ala. Awa suratul Al-Araf noxondi, verset 14 ndi. Ke sura wo koyi nanti setane, an ta kalla ma duna ga ngiri kota mbe. Awa birene ma duna ga ngiri kota mbe. An tini xo a ti Adama alayhi salam bane hayten xonne ŋa, a ri re mutu a ɲaana n xonne ŋa. Xa ma wori ba Iblis a go xonno moxo mbe. A ti o Allah, ŋuyi ŋi londi ma kota mbe an ga na duna girindi. Allah subhanahu wa ta'ala nti daga sire naŋa ma ke waxati ga kinaŋa ma duna ga ngiri. Est-ce que xa ra remarqué ba nanti Allah subhanahu wa ta'ala nda Iblisa duwawunu jaabi? Allah fare sallallahu alayhi wa sallam a sahibanu gunu ti maxa n palle koyi Allah subhanahu wa ta'ala ŋa nanti junubu ŋebe ŋa ŋa. Anna Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga, amma wori ba Allah subhanahu wa ta'ala ŋa ra seri halakinte, ken ga ni Iblisa, a ga ra duwawun jaabi ba. Amma wori ba Allah subhanahu wa ta'ala ŋa ra Iblis duwawun jaabi, awa n xa duwawun jaabi. Sura be ga ri ni ken noxu halle, an na Iblis mugu Allah subhanahu wa ta'ala ŋa, nanti an ga ri jangundi, ŋa taxunu killen noxondi kane, i ga la nta ya an noxu ŋa la moxon be. An ga walla Suratul Al-Araf, verset 16 noxondi. Xa xe ŋa i ba, setane loxu maxa ntaxu be ga ra, a ga tengi Allah subhanahu wa ta'ala ŋa. A do a ga ra yagu laxu be tengi Allah subhanahu wa ta'ala ŋa ba. A ti Allah subhanahu wa ta'ala ŋa, an ge be ga di nge sankundi, a ti Allah subhanahu wa ta'ala ɲandi i ke ɲonto ni wara kili bure noxondi. Astaghfirullah, astaghfirullah. An ga walla soro yogonu xa wati, i ga tini na mani dabarini, nanti Allah subhanahu wa ta'ala ɲandi ɲa kundu, nanti Allah subhanahu wa ta'ala a ga ɲagandi ganda, nanti ŋa kili sire ŋa la. Ŋa mula nan telenŋo, me lante telenŋo, barna Allah subhanahu wa ta'ala ndo soro buniya ka home. Astaghfirullah, an moxon tu ke digame, digam bure, maxa ke ko. Keni an bayina Allah subhanahu wa ta'ala loxo. Astaghfirullah, maxa ke digame. Ŋartini hoy ko xada, ko xada ŋa ngira ɲaxari a do ngira ɲigo. An ga na tolonŋo kili sire noxondi, setane wa tele taxu an kani. Gelli ke ŋa an ga gajaŋe jopana Iblisa yi. An ga la kan ni ŋa na humu, an ga walla setane wa an gajaŋa moxon cuya. An ga na taxu an na hayi. An ga dugene ba, a do setane na gaja, setane an gaɲe ba. Maxa duge kiŋa, bari na an ga ti Allah subhanahu wa ta'ala mbana, setane an ta ŋalla, a ga moxo su kita, a nan gajaŋa. Mi ga nan kita. An ga dugene ki ba, an gaɲe gajaŋe ke noxondi ba. Ayi, maxa duŋe, a ga lawa yan kita. Ŋarini sura yogo koy xa yi ke noxuni halle, Iblis a ti, ŋa taxuni kane, ŋa taxuni halle, ŋa taxuni karaŋa te ŋa a di kara noge ŋa, soro yogonu wa noxondi kullante yi a ŋalla. Awa Suratul Al-Araf noxondi, verset 17 noxondi. Setane a taxu o naxa ŋa ti noxunu naxatiya. O kane, a do halle, a do kara noge, a do kara te. Hada ga taxu an do ku noxu su naxa, mais noxu be an ga sujudi kati Allah subhanahu wa ta'ala ŋa, a rante taxu nan do ke naxa. Hada ga nan kite ŋutu kammu noxoni, an ga na yi Allah subhanahu wa ta'ala ɲagana, a rante sikki an do Allah subhanahu wa ta'ala naxa. Ku noxunu hilli wadi, an jujinde kati Allah subhanahu wa ta'ala, a da ga nan kite ŋutu kammu ni Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga, a rante sikki an do ku noxunu hilli naxa. Noxu be o ga Allah kisina a waswasunu ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala na kun koy Qur'ana noxondi. Allah subhanahu wa ta'ala ti, a ti soro yogonu no Allah nte kun kamanu kita. An ga walla Suratul Al-Araf noxondi, verset 17 noxondi. No toxo Allah subhanahu wa ta'ala nuwarini, a golli surunjaŋa, a ho surundaŋa, o wa xanna, o wa tinto na yi xadi. Setane gollunga himbe, no mu wuri do Allah subhanahu wa ta'ala ŋa, o maxa killen ŋa. Hari Allah subhanahu wa ta'ala ŋi xeeri be kinnaŋa, a na mula na muguni da a suyiya. Yanga xate ŋa sere da sere be ga mugundu Allah subhanahu wa ta'ala xeeri ŋa i daŋa. Ken noxondi Allah subhanahu wa ta'ala nda sura yogor ti o daŋa. Nanti golli bure ɲani o ma mugudu Allah subhanahu wa ta'ala xeeri ŋa o daŋa. Ken noxondi an ga na Suratul Quraysi noxon payi. Nanti na Allah subhanahu wa ta'ala mbatu a ken be ga Alkaba kini nanti noxu be ni i ga lawi i ken ŋa Allah subhanahu wa ta'ala bata tay. A ga ri birandi na tullen bagiya. An ga walla Suratul Quraysi noxondi, verset 104 noxondi. Allah subhanahu wa ta'ala nti, nanti Allah subhanahu wa ta'ala nda setani halaki. A ti Allah subhanahu wa ta'ala daŋa, ŋa sikki an do an komo yogonu naxa ŋa. An ɲaxinta i ba, setani a ga digamu kato i moxon be. A na mula na moxon cuɲa no bugu kilisiren kamma. A ti nti toxono ŋa, ŋa ho suɲana, ŋa lawi baka kilisiren kamma moxon be. Nanti ŋa killi buren koyini ya, i saguni do kilisiren ŋa. A ti ŋi sankundi di ŋa garen do tonŋu ɲaxami me di i daŋa. Allah subhanahu wa ta'ala nti, Suratul Al-Isra noxondi, i ga ti malaikanu na xa sujudi Adam alayhi salam da, i su sujudi Adam alayhi salam da ŋa ma Iblis bani. A ga ti nta sujudi ni, an ga ra sere be taga baka dore noxondi, nta sujudi ni ken da. A ti xadi Allah subhanahu wa ta'ala nda, an ga ra tago be wutu ke kamma, an ga ni mbirandi ma duna ga ngiri. Ŋa do ku be su ga ri na halle ŋi su sankundini, baka ŋi ŋa Allah subhanahu wa ta'ala kite noxondi. An na sere bucuna kite kun noxondi. Awa Suratul Al-Isra noxondi, verset 51 di, nan da wara ma verset 52 noxondi. Est-ce que an taxu na jimbe na ke noxunne hayi, na ke noxunne terinka ba? Nanti Iblis a na kamanu ka, a ga kamanu ka, a ga ra gide lo o raqen noxondi. A ga ra gidi dinka siti o raqen ŋa, o bala de gide ba ko raqen ŋa. Est-ce que xa katina ke gide o saba xa raqen ŋa ba? Bon, ŋa ni himbe ko na ŋa, Qur'anan xara, an na ke ŋidi baga laqen ŋa, an nan telenŋu Allah subhanahu wa ta'ala. An nan telenŋu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala nti Iblis daŋa, a ti bogu yere, i noxondi se su ga siginda baten ŋa, ŋa jahannaba noxon baka ti xaya. Xa ga bire na noxondi bada bada. Sere su ga siginda nke baten ŋa, ŋa xa suru jahannaba noxondi. A ti Iblis ga ra kille su koy xa i kenni, a ga kamma na xa sankundi baka killi sire noxon ɲa ni. An ga walla Suratul Al-Isra noxon di, verset 54 ni. Ke sura a na koyi ɲa gajaŋe be ga ɲa Iblisa a do hadamarenmu naxa ŋa. Barina a na kammane i xannen wutu, o kamma a do a ga jinna citano benu ga da batten ŋa, a gi wutu ni no gaja. Ken ni noxu sikkandi ɲamante ɲa yi, ar naxa ko sisi n gida ɲaxare do n gida ɲigo. Allah subhanahu wa ta'ala ga na waxati sire tana koyi, mo ga dangi ti a kutten ŋa. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.